Oy, video to. Makapost kayong dalawa. Patingi. Paw Patrol. O yun, pulot nyo. Pulot mo. Paw Patrol. I see you, Mom. Doon sa likod ng tito mo. I see your face. Tell me your problems. I can see Muha ng pil. Ayan. Come on, girl. You like me a little. Ano, nakita mo? Come on, girl. You like me a little bit. No. I don't like you a little bit. Come on, girl. You like me. Magaling mag-memorize to eh. Yun! Yan! Grace Ann. Kiri ko. Yun! Yun! Hindi ka naman nangunguha anak eh. Hindi ka naman namumulot. Tagakanta lang. Tagakanta. Oh. Oh, ito pa oh. Na. Yun! O, dandahan! Ang daming bunga. Yan! Yun, yun, yun. Dandahan! Ay, wag yan. Hindi hinog. O, lagay mo dyan sa bag. Tumabi ka dyan. Tumabag sa kan. Kadaldalan mo. Kadaldalan. Ay, nasa likod ka ng ama mo. Nani naman! Nani naman! Nani naman! Ay, nani naman! Ay, nani naman! Ay, nani naman! Ah! Aba! May taga-utot! Yun! Nasa may puno ng niyog. Yan, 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 dyan, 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 dyan. Kaliw, yan. Nakalaglag yan. Mama! Tingnan si Marshall na! Pulutin mo! Pinulot mo pinadaan? Pinulot mo? Opo, naaral kita! Hindi, yun ang doon, yung initsa mo. Ah! Ilagay mo sa bag. Plastic ka, taga. Para may gawin ka! Para may gawin ka! Yun! Andun, sa may anahaw, na maliit.
Yan. Amay ito baga ma? Ang kailangan ma? Banda-banda rin pa. Yan, yan, yan. Wala. Wala yung iba. Di makita? Wala pa baga. Bulag ka baga. Oh, saan ka? Dito ka sa baba. Yun, yun. Yun. Andito eh. Ayun! Okay. Come on, girl. You like Ito nga, oh. Pwede pa to, ah. No, I don't like you a little bit. Di ba? Come on, girl. Oo. Ay, ang dami, oh. Asan? Ayun, oh. May laman ba yan? Meron yan. Ayun, oh. Ano nga, tita? Oo. Come on, girl. You like me. Oh, ito pa, oh. Hindi mo yun nakukuha. Oh. Oh. May green. Hindi, wala pa yan. Oh. Ah! Natingnan nga natin kung may laman to. Oh, Naka-video pa rin yan? ay oo. Come on, girl. You like me a little Hawakan mo! Ano daw yun? Gracia? Si Grace? Ito daw si Grace. Ano videohan mo? This is low. Hindi ko makita. Hindi ko makita si bakla. Bakla. Come on, girl. Oh. Come on, girl. You like me a little bit? No, I don't like you a little bit. Come on, girl. You like me a little bit? Yun. Uy mo nga. Maybe just a little bit. Ayan. Blah, blah, blah. Tita Maris naman. Tita Bob. Tita Bob. Oh, tara, tara. Tara na. Ano na? Ano daw? Mura ubod. Asan? May nalaglag ba? Meron, ah. Asan? Meron. Ah, ito pa, oh. May dalawa pa, oh. Ba't hindi mo nakuha yan?